All Rohingya Media Group or memberan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram izzotdar báiyain, bála asó buli acá gorí, ar bála tákile dua gorí mor báiyain, ar onora ze zenor maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanot sáte rakók mor báiyain. Yar baade yián tukkán 22 minit, 22.5 minit lóti asé, ekkán Borma zubanor video clip. Mog bagi ókkolor Thumiya Naing e de asé, uggwá media maze interview diye. Jinis yián furan ne naki noya, yián mottu zana nai. Kiyólla yián tu de mui hodinor hóbor sai no farar modde. Kiyólla busy mui kiyá som hísabe. Noya ók furan ók, hotá zin de asé Thumiya Naing e hoiye, in fura Rohingyattu fúniyore de asé, indore gour goron beci zorurot. Itarar erada hoddúr, Rohingyare itara muúmikká ki goribo hoddé jinis yián, muúmikká Rohingyar loi hoddúr itara taaluk rakibo hoddé jinis yiánore zani faron beci zorurot hísabe. Zara Burmese buzó, yar age no fúno de óile Thumiya Naing or hotá in bekkún fúno. Ar zara Burmese no buzó mor báiyain, onora baiththá gori hotá buzai dim, muhim hotá zin Rohingyar babote ite hotá hoi. Itara zin lorai babote sol goijje, itara lorai hoddé, hoddé ite Kachin Biren or uzu de asé, icára gori hotá hoiye, hoddé Kachin Biren maze ehón maramari no ór, kiyólla no ódde. Borma military ókkole hoddé sejjong ókkol zaiyóre hoddé ere de asé inquiry goribo, itara de asé, mani sejjong ókkol zaiyóre de asé, itara de asé, itara tong goribo, military torfottu. Endilla maze de asé lorai ódde. Te military ókkole zodi sejjong thu gori dile, itara sejjong zodi aiyóre de asé operation, military operation goille, tóile hámaká añárattu lorai gora foribo. Zodi military aiyóre zodi añára no lorai dóile, añára thu no gori dóile, añára lorai no gori. Zendilla ite Kachin Biren or uzu de asé icára gori hotá hoiye. Ere hoddé yá so, military ókkole sejjong thu no gori dóile lorai no ór. Zodi military ókkole sejjong thu goille, lorai óibo hámaká. Endilla Arkanor mosola endilla. Añárar erada endilla. Yar baade Rohingyar hoddé ARSA hoddé party ibár loi tuáñra hoddúr taallukat asó? Ar hoddúr taallukat rakíbolla só? En sual goijje, Thumiya Naing e hoddé ARSA loi hoddé añárar loi hono taallukat nai yó, yián hoddé ói no faribo. ARSA loi añárar loi taallukat óibo hoddé jinis yián ói no faribo. Kiyólla? Itarar bútore hoddé aijjó hoddé eddur mozbut siyasot ola, eddur de asé hátiyar, tarattú bol, eddur de asé, itara eddur mamiliyore miliyore ham goredde eddur itara kabil no yó. Ar óileyo inor babote hoddé beci sual ókkol asé, in añárattu mani, sual asali in de asé bekkún engori asé mili zuliyore mani, gori za foribo. Sual asali ókkol beci asé. Itara loi añára loi, ARSA loi añára loi hoddé mil milat in de asé nai yó, óiyo no faribo. Tóile mor báiyain, arekkán sual goijje, Arkanor maze hoddé tuáñra Musolmanor hóbor, Rohingyar nam no dórer. Musolman loi hoddúr taalluk rakíbolla só, en hoiyóre ite hoddé, Arakan hoddé lofzo ibá hoddé bana sirif Buddhist ókkol no. Arakanor maze aró oinno oinno zat ókkol asé. Inor mani nam óiye de bekkúnor milaiyóre de asé, Arakan hoi nam óiye de. Ar Musolman zin asé, itara hoddé, itarar babote añárattu erada hondilla, Arakanor maze zendilla oinno oinno koum beci asé, bekkún Arakanis, endi Hindu asé, Buddhist asé, Musolman asé. Hín hoddé bekkún hoddé Arakanor. Hín bekkúnor nam óiye de hoddé Arakan. Hoddé añára dil maze endilla. Hoddé añára itarar loi hoddé boi mili zuli endilla gori táibolla buli sai de, añárar erada, añárar moksod yián. Itarar torfottu yó, itarar eparottu yó endilla moksod ówa foribo. Arakanor maze oinno oinno koum asé hísabe, bekkún Arakanis hísabe, Rohingya hoi no hoór ite, Musolman hoi hoór. Musolmanottu yó endilla erada raká foribo, ar añárar loi boiyóre dini torfe, nou nofe boiyóre de asé, beci beci endi sualat ókkol asé dinore, mani, piliyon gora foribo, in de asé añárattu hal gora foribo mamela in boiyóre. Buzón né? Te yar baade de asé, arekkán ite beci fes rakíyore hotá hoiye ki zano né? Hoddé itara hoddé Rohingya hoiyóre hoór. En hoiyóre ite yián moi juab dedde. Ite Chin Pyin-or mesal diyo. Chin Pyin-e hoddé, Chin Pyin-or maze hoddé añárare, Mog ókkolore, namaile mottor itara Guang-e da, Guang-e bidire hoddé Buddhist gorí lekíto. Yiánor ekkán hoddé moksod asé. Yiánor ekkán moksod asé. Toi e Musolman ókkolottu yó itara zin Rohingya hoiyóre nam hoór, yiánor hoddé Guang-e da, Guang-e bidire hoddé, yiánor ekkán lamba moksod asé. Yián endilla no ówa foribo. Tóile itarar moksod yián ar dhoilla. Saiya, Rohingyar nam aiccé ar. Te mani Rohingyar nam ainné itara Musolman ókkole. Yián hoddé moksod ekkán asé, yián mani hoddé beci lamba, yián beci moksod, yián beci motolobi nam, yián hoddé, boiyóre, endilla hoddé fishing gora foribo, ar yián ói no faribo. Itara endilla dilor maze fes rakí, Rohingya hoi nam di, itara asé añárar dilor maze fes rakí, Éilla gorí ham goródde óile noóibo. Buzón niya? Ítarar fúañti endilla siyasotor fañçar maze ham goré de ítara, ítarattú loiyóre, ítara uddá loi, añára uddá loiyóre, boiyóre, mamela yíanoré pecín gorá foribó, ar endilla boiyóre pecín goríbolla himmot laibo, endilla kabil manúic táa foribó. E Rohingya nam, yían nam aiccé, buijjó né? Te ítarar Musolman hoiyóre de asé, lekkan goríbo. Hóde Arkanor maze íta army kiyá fara giyó. Arkanor maze bana hóde Musolman no. Hóde Hindu asé, endilla de asé, Kiristan asé, endilla Buddhist ókkol asé. Ítara zendilla, endilla ówa foribó. Ítara hóde óilde Rohingya ekkán nam aille mottor, tóde yían nam ki aiyé, guang da guang pi aiyé. Yíanor mani, ítara dhoóñr ekkán erada rakí, lamba ekkán moksód rakíyore nam yían diyé de. Yíanor babote añáráttu dini torfóttu boiyóre mamela hál gorá foribó, ar dini torfóttu boite siyasotor expert ókkol ówa foribó, mani, ar himmot táa foribó. Yían gorí te endilla óile ítara de asé mamela yían ói zaibou de añár. Buzón né? Tóile hotáttu buzá zadde mor báiyain, Rohingya hoiyóre Moge no manibó, no maniyó, ehóno no manibó. Ínor babote lamba mani, lamba de asé, kaháni ókkol asé. Inde cómoi loiyóre, fóros loiyóre onorare buzá foribó, zará no buzór eriya. Ar zará hoi fare, tará hoi fare. Rohingyare Rohingya hoiyóre óito no dodde, hono óito no dodde, Moge óito no dodde. E Rohingya loi mukabela gorá fore, ín de asé taráttu siyasot fañçar maze mozbut banai asé. Ar taulan goré de hátiyar dóri, hátiyar dóri fañçar maze yó. Zodi Rohingya taulan gorí ere ítarattu loito sá dóile, ítarattu zate taulan fañçi ókkol banai raikké de, ítarattu nain gorí za foribó. Buijjó né? Ítarar hotáttu buzá zadde, Rohingyar bútore hátiyar dóri ere de asé, taulan goríbo de héndilla hóde mozbut nai. Ar ítarar bútore siyasot fañçar maze ham goré de yó, héndilla mozbut nai, dehá zadde. Añár zana mote. Lekin añárar erada hóde héndilla no, Musolman ókkol, Rohingya no hoór. Musolman ókkol, Arkanor maze Musolman no bana. Hindu asé, Kiristan asé, Buddhist asé, ítara zendilla gorí roiyé táke, héndilla gorí táka foribó, Musolman ókkol tío. Rohingya hóde nam aní no faribó, no hoór, lekin ítarar hotáttu Rohingya, ítara Rohingyare Rohingya hoi no manibó de yían ítarar hotáttu yó clear. Yar bade Rohingya murubbi ókkol, Mog bái ókkole mili ham gorór hóde ítarattu yó báfa foribó hotá yían. Ar zará NUG hawale, hawai ókkol bole asé, añára zará hók dibo hóde, ín ó báfi za foribó kiyólla, NUG hawai ókkol maze yó, military hókumotor furan háin ókkol, Rohingya dhoóñr dhoóñr háin ókkol, héçe zimmadar asé de ín. Endilla kemon óite loi, hé, Siya Wi, Doctor U Mya Ye loi, ín bekkún Aung San Suu Kyi loi, bekkún Rohingya háin ókkol. Tóile etolla hotá ín de asé, fura Rohingyattu buzá foribó de bázi ókkol. Yar age yó hoilam, ehón ó hoidde. NUG hawai hókumot zendilla de asé Rohingya ducmon, héndilla Mog bagi ókkol ó, Mogor siyasot ókkol de fañçor manúic ó, siyasot mani political de ítara yó, ar hátiyar dóri taulan goré de ítara yó, Rohingya mosolar maze gile dunuwa uggúa dunuwa Rohingya ducmon, ar military hókumotor áte hoó no fare. Ín óde Rohingyar, mani Rohingyare genocide goijjé de bútottu, ítara bekkúne mili zuli Rohingyare genocide goijjé de bútottu military hókumot. Tóile añára military hókumot azad óibolla saá de óile, zar hók tattú tuwa foribó, oinno oinno koumor dhíla de asé, añára Rohingya ókkol ó uggúa hókdar Rohingya koum, añárattu document sobut ókkol asé de ín loi duniyar muúntu asé mozbut ówa foribó. Yar bade añára zodi endilla kiyal gorí de óile, Mog bagi ókkole de asé, ítarar muúntu miliyóre de asé, añára taulan gorí hók loi de óile, ítara de asé, añárare borabori hók dibo hoó de yían, ítarar uore borosa rakí de yían beci dhoóñr golot óibo. Añí abbáre hoóir, Mog bagi ókkolor uore yó onora Rohingya ókkol borosa gorí no faribá, NUG hawai hókumotor uore yó onora borosa gorí no faribá, kiyólla NUG hókumote yó andaz onora buzí faijjó. Rohingyare thaim dile miyum hoddúr goríba, maniba, hoddúr maniba, thaim de hoiyére. En hoi fusár goille honikka, hás gorí Amerikattu fusár goille diya sualor maze, yían maze juab ki di, kemon dhongi hoibar onora, 1982-r kanun. 2008 phwezibong ochhekan ubedi hoó de íbar dehái. Tóile óde óde military hókumot loi hono forak nai. Tóile ítara kula hali miliyóre de asé military bagi yó, ya, Mog bagi ókkol ó, NUG hawai hókumot ó, military yó, ítara mosola Rohingyar yían gile mottor bekkún uggúa. Rohingyar mosola yían, ítara fañçor maze tiyan, ítara tinuwa party uggúa Rohingyalla buli, Rohingya hoiyóre tará hono tonzim ói no manibó. Etolla hoóide bazi ókkol, Rohingya ókkolottu, Rohingyar hókolla buli, Rohingyar tonzim, Rohingya alek foida gora foribo. Ar Rohingyar siyasot dot ókkolottu ítalla mili, uitalla mili, hoóde yián, hoóde bilkul aní no fariba. Híinor uore hono borosa nai. Ítarar hotáttu bar bar hotá yián uçé de mani, adda asé, zodi onora ítarar fúañti miliyóre ham gorí añára hók faiyum, uitar fúañti añára miliyóre hók faiyum, ham goillé, en hoóidde óile, en beci dhoóñr golot óibo, háte tulai dibo, koumore fura zindigi bór. Hé, kiyamot aiyé fán gulami zindigi bór rakíbar erada ítarar. Foila cúrur maze Rohingya thain talumi honikka no mani. Tóile Rohingya thain talumi hoile onora tók loito mane hoile, Rohingyattu nizor thaingor uore nize bót di, nizor dhoóñr, nizor tagot ze dóri faro, Allah de Allah nobi de, diyé de takot ínore estemal gorí, Allah nobiye hoiyé de torika ínor uore lamiyóre, zeddúr gorí nize hók loi faro báiyain, eddúr faiba de. Óite dibo, óite dibo hoilé, hono dine onorare fura hók no dibo, Rohingyare bák bák goríbo, ek part no hók part banaibó. Banaibó de íbar maze, añí agottú hoóide hotágan dekí de yián hoóide bazi ókkol. Gaibore Allah bade honikka no zane. Ítara Moge yó, addaze, NUG háwai hókumote yó, Rohingyare borat goríbo, tin sair dhoilla goríbo. E naingenta piyo, naingenta, naingenta piyo, hé, naingenta, endilla, endilla banaiyóre Rohingyar bútore bák bák goríbo. Híinor zoriya, tarattú ar Rohingyare kessú gorá no foribó. E hotán gom gom giyé raikkó. Tarattú Rohingyare ar haçai no foribó, marai no foribó. Hone maribo de? Rohingya hoi zatara manibo, Rohingya thaim zata honikka no manibo. Tar bade yó, Rohingya naingenta hoi manibo de ítara, híin hoggúa manúic. Atto kotha sobut, ene konsu, tonggoisu, zinis híin dahái faille, íte naingenta bonibo de. Tái híin dano. Naingenta bonibo de híine, u naingenta piyo, piyo naingenta, NVC card dóribo de ítarare. Beci bák to híin bonibo de Rohingya, ítarar plan mozino. Tóile ítarare hósusi zulum goribo de íba honda, onor koum. Onor bái, ziba ítara naingenta hoi banaibo, Rohingya naingenta hoi banaibo, NUG háwai hókumote yó, Moge yó. Tóile híine nizor koumore zulum goribo de. Ítara bhumika kessú no goribo. Buijjó né? Nizor koumor di, nizore zulum goraibo de, kella koumor bútore endilla bák bák gori félaibo, forok forok gori félaibo ítara. Ítarar erada moksod endilla. Bazi ókkol, añára bazi buzó, gom gori fúno. Híin daze Mog bagi ókkole yó Rohingyare Rohingya hoiyóre daze hono dino accept no goribo. Rohingya, ítarattún Rohingya hoile mottor ítara honno aiyé hotá. Rohingya hoi ekkán alek nam aner de ítara, ítara decor hók saibolla. Hé, nam yián aner de. Ítara hoi fare. Arkanor maze Mog óiye de majority, dui nomboror majority óiye de Rohingya. Ítara etolla Rohingya ziyán sar yián ói faribo de etolla, ítara Rohingya hoiyóre hono dino accept no goribo, yián ítarar hotáttu clear. Fura Rohingyattú yián buzi faron sa, fura Rohingyar murubbi ókkolottú yó. Hotá hínor uore gour goriyóre, nizor koumor lla ki gora foribo de, ki alek gori ham gora foribo de, naki ítarar loi mili ham gora foribo de, yiáno murubbi ókkolottú forok gori faron sa. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzi fela toufik ata gori douk, ettefak de unity óiyore, Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyore, juddo jihad gori hók loibolla Rohingyare toufik gori douk, Allah toufik ata gorouk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.